you cannot go on. You feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, inshallah. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, pada doa Rasul Sallallahu memang muka surat 630. Al-Hasan Al-Basri ketika mengertikan tiada balasan bagi yang berbuat baik, iaitu yang percaya kepada kalimah la ilaha illallah, melainkan syurga. Kemudian kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, pada suatu hari malaikat Jibril alaihi salam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ya Muhammad, Tuhan menyampaikan salam kepadamu dan bertanya, kenapakah engkau terlihat sedih, risau, padahal Allah lebih mengetahui?" Jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, saya sentiasa berfikir keadaan umatku pada hari kiamat. Ditanya apakah urusan orang-orang kafir ataupun urusan orang-orang Islam?" Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, urusan orang-orang yang telah mempercayai la ilaha illallah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Jibril ke perkuburan Bani Salimah. Lalu Jibril memukulkan sayap kanannya pada kuburan dan berkata, "Bangunlah dengan izin Allah." Maka bangkitlah seorang yang putih wajahnya sambil membaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian Jibril berkata, "Kembalilah." Maka kembalilah orang itu dalam kubur. Kemudian Jibril memukulkan sayap kirinya pada kubur sambil berkata, "Bangunlah dengan izin Allah." Maka keluarlah seorang yang hitam wajahnya, biru matanya sambil mengeluh, "Alangkah celaka, alangkah menyesalnya." Lalu malaikat Jibril berkata, "Kembalilah sebagaimana semula." Maka kembalilah orang akan dibangkitkan pada kiamat menurut keadaan mereka ketika matinya. Jadi sambungan kita dalam kelebihan kalimah la ilaha illallah
Jadi kata ulama yang terkenal Hasan Al-Basri menghuraikan ayat tiada balasan bagi yang berbuat baik, iaitu orang yang percaya kepada kalimah la ilaha illallah masuk syurga. Kata Hasan Al-Basri. Jadi telah disebut pada riwayat yang kita baca pada pagi semalam, memang itulah dia jalan yang dikatakan orang yang mengucap kalimah la ilaha illallah dan beramal dengan kalimah la ilaha illallah, maka balasannya adalah syurga. Tiada tempat yang lain yang Allah Ta'ala bagi. Jadi kalau kita dalam keadaan menyebut kalimah la ilaha illallah juga, maka diampunkan akan dosa kita. Itulah kelebihan yang disebut pada hadis yang kita baca pada pagi semalam. Dan kalimah la ilaha illallah juga merupakan sebagai harga untuk orang yang masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Kalau boleh kita sebut dengan kata lain sebagai mahar untuk masuk syurga, mas kawin nak masuk syurga Allah Subhanahu wa taala ialah kalimah la ilaha illallah. Jadi pada riwayat Ibnu Abbas diceritakan pada satu hari malaikat Jibril alaihissalam datang kepada Nabi, kedapatan Nabi dalam keadaan bersedih. Jadi malaikat bertanya kepada Nabi SAW, kenapa engkau dalam keadaan bersedih dan risau? Jadi Nabi jawab, Nabi kata dia sentiasa berfikir keadaan umatku pada hari kiamat. Itulah Nabi SAW yang sentiasa kasih sayang kepada umatnya. Sebab di saat-saat Nabi nak wafat pun Nabi berpesan banyak pesanan-pesanan yang cukup berfaedah. Ketika haji wida Nabi berpesan, dan ketika Nabi berkhutbah yang terakhir Nabi berpesan. Jadi semuanya kalau kita lihat balik sejarah Rasulullah, Nabi ini sayang sungguh kepada umat dia. Umat dia yang tak sayang kepada Nabi, sebab banyak di kalangan umatnya tiada memperbanyakkan selawat kepada Nabi SAW. Sebab umat yang sayang kepada Nabi, dia banyak berselawat ke atas Nabi SAW. Kemudian tu pula mereka sentiasa memelihara dan mengikut di atas segala syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Ini tanda-tanda yang disebut pada orang yang kasihkan Nabi. Jadi Nabi kita ni sallallahu alaihi wasallam, dia memikirkan masalah umat. Bila dia tak ada, nanti ramai di antara umatnya akan berlakunya kesusahan. Sebab itu selepas Nabi wafat, mari pemerintahan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dah ada kelompok manusia yang tidak mahu bayar zakat. Itu kita tengok dalam sejarah. Dah ada umat di kalangan Nabi Muhammad yang enggan bayar zakat. Itu Nabi sedih memikirkan. Jadi Nabi fikir juga tentang masalah umatnya pada hari kiamat besok. Jadi Jibril tanya, apakah urusan orang-orang yang kafir ataupun orang-orang Islam? Jawab Nabi, urusan orang-orang Islam yang percaya kepada la ilaha illallah. Lalu Jibril membawa Nabi ke tanah perkuburan itu Bani Salimah. Dengan kuasa dan kehendak Allah, dipukulnya Jibril dengan sayapnya yang kanan, maka bangkitlah, terbitlah daripada kuburan itu orang yang mati tadi ini dengan izin Allah, berwajah yang putih,
sambil membaca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian Jibril kata, kembalilah, masuk balik dalam kubur. Dan kemudian Jibril menggunakan sebelah kiri sayap, dipukul pula kepada tanah perkuburan dengan izin Allah. Terbit pula seorang hamba Allah yang wajahnya hitam, matanya biru, sambil mengeluh, mengatakan alangkah celakanya, alangkah menyesalnya. Lalu bila Jibril tengok, Jibril kata, kembali balik, masuk balik dalam kubur. Maka kembalilah orang itu akan dibangkit pada hari kiamat menurut keadaan mereka ketika matinya. Jadi daripada sini kita dapat melihat bahawa orang-orang yang menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sampailah dia mati pun boleh menyebut kalimah la ilaha illallah. Maka sebab itu ada riwayat mengatakan, man kana akhiru kalamuhu minad dunya la ilaha illallah dakhala al-jannah atau kama qala. Barang siapa yang akhir daripada dunia ini dengan kalimah la ilaha illallah, masuk syurga. Itu yang kita disuruh orang yang di saat nazak, yang saat yang genting, maka disuruh talqinkan dia, dibisikkan kalimah itulah perlahan-lahan supaya dia boleh membaca, boleh ikut. Yang ni bergantung kepada diri kita lah tuan-tuan, ya. Bukan bergantung kepada orang yang mengajar. Kadang-kadang mungkin kita panggil orang soleh, panggil ustaz, panggil imam besar, imam kecil. Dia bukan bergantung pada imam besar, imam kecil, orang soleh ni. Bergantung pada diri kita dengan Allah. Jika semasa hidup kita hidup beramal dengan ajaran Islam, dan kita tidak melakukan perkara-perkara yang tidak menghalang kita boleh menyebut kalimah la ilaha illallah, maka insya-Allah mudah kita boleh sebut kalimah tu nanti. Jangan jadi seperti mana Al-Aqamah yang payah nak sebut kalimah la ilaha illallah, yang mengajar kepadanya bukan secara manusia, Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang mengajar Al-Aqamah untuk mengucap kalimah la ilaha illallah, tapi dia tak boleh sebut. Padahal Nabi puji dia adalah orang yang saleh. Sebabnya mengecilkan hati ibu, derhaka dengan ibu, terhalang, tak boleh mengucap kalimah la ilaha illallah. Ini satu yang kita kena ingat, ya? Jangan kita derhaka dengan ibu. Jangan bagi hati ibu tersinggung. Jangan bagi hati itu kecilnya hati ibu kita. Itu satu daripada sebab yang menghalang kita. Itu juga dengan sebab dosa-dosa yang kita lakukan yang lain, yang mana menghalang juga kita daripada menyebut kalimah la ilaha illallah. Jadinya kalimah ni kalimah yang suci, kalimah yang agung, kalimah yang paling besar, yang kalimah dikatakan jika ditimbang dengan isi dunia ni, berat lagi kalimah la ilaha illallah daripada yang lain. Jadi sebab itu kita kena pelihara. Barang siapa yang dapat memelihara dan dapat melaksanakan dalam tuntutan kalimah syahadah, insya-Allah dia mati akan dibangkitkan dengan keadaan yang elok dan sempurna. Dan sebaliknya, jika dia tidak beramal ataupun tidak mengikuti di atas kalimah yang diucap kalimah la ilaha illallah, maka dia itu bangkit besok dalam keadaan yang hitam. Itu yang ditunjukkan dalam kisah berlaku ni. Tapi Nabi ini tuan-tuan adalah dia sayangkan umat dia sungguh-sungguh. Berfikir masalah umat ni, besok bila aku tiada, dah wafat ni, besok macam mana lah umatku ni. Fikir masalah umat Nabi, macam mana lah umatku di hari kiamat besok dibangkit di hadapan Allah. Jadi Jibril memberi jawapan, itulah dia. Jika umat kamu yang beriman dan beramal dengan kalimah la ilaha illallah dibangkitkan dalam keadaan wajah yang putih, cantik, berseri,
Tapi bagi mereka yang tidak beriman, yang tidak mau kepada kalimah la ilaha illallah, yang menentang, tidak beramal, dibangkit dalam keadaan wajah yang hitam, matanya biru. Itulah keadaan yang dibangkit kita besok. Jadi beramal, jaga elok supaya kita tidak rosak dalam kalimah syahadah. Lalu Nabi SAW bersabda, laqinu mautakum la ilaha illallah fa innaha tahdimul dhunub hadman. Qalu ya Rasulullah fa in qalaha fi hayatihi hiya ahdamu wa ahdam. Nabi kata laqinu mautakum, ajarkanlah. Itu kita kata talqin. Ditalqinkanlah mautakum, bagi orang yang mati daripada kamu yang menghadapi kematian, la ilaha illallah. Itu pendek je. La ilaha illallah fa innaha tahdimul dhunub hadman. Qalu ya Rasulullah fa in qalaha fi hayati ya ahdamu wa ahdamu. Kerana kalimat itu dapat menghancurkan dosa sehancur-hancurnya. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana jika dibaca ketika hidupnya? Maka jawab Nabi SAW, lebih menghancurkan dosa dan lebih menghancurkan. Jadi nak hancurkan dosa kita ni dengan kalimah la ilaha illallah. Kalau kita nak pelupuhkan sampah-sampah ni, dihantar menggunakan alat jentera, hancur berderai pecah habis. Tapi nak hancurkan dosa, maka Nabi kata sebutlah kalimah la ilaha illallah. Itulah yang kalimah yang boleh merosak dan menghancurkan dosa-dosa kita. Masa hidup pun macam tu, dan di saat kita nak mati pun meleburkan segala kedosaan yang kita lakukan dengan kalimah la ilaha illallah. Tapi ingatlah, di saat-saat yang kita nak menghembuskan nafas yang terakhir itu, maka ketika itulah bergantung, saya kata tadi, kepada amal kita lah. Jika orang yang rajin, yang beramal sungguh, yang sentiasa ikhlas beramal kepada Allah, maka dia tidak menjadi keberatan untuk mengucap kalimah la ilaha illallah. Tapi kalau payah nak sebut tu, hanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui lah. Kita nak kata, nak tuduh tak boleh, kita tak nampak apa dia buat, kan? Jadi antara dia dengan Allah, antara kita dengan Allah. Jika terhalang tak boleh sebut tu, yang tu antara kita dengan Allah. Tak kata apa. Sebab ada orang nak mati tu, sebab tu dia sebut dalam kitab ni lah, kitab Tanbih Ghafilin ni, beberapa azab, 15 azab orang nak mati. 3 di saat dia nak mati tu, salah satunya dia rasa haus. Tekaknya haus yang teramat sangat, dahaga nak minum, sehingga kan jika dihimpunkan laut yang ada atas dunia, disatukan jadi satu, bubuh dalam mulut tekak dia, tak akan hilang kehausan. Tapi jangankan kata nak bubuh semua tu, setitik air yang kita titik pun dia keluar balik. Ni yang Nabi suruh perhati, Nabi suruh duduk dekat, Nabi suruh ziarah, ambil pengajaran orang-orang yang sedang sakit nak mati tu. Mudah-mudahan kita dapat menginsafi perbuatan pada diri kita ni, kita tak akan jadi perkara yang tak elok. Dapat insaf diri kita tu. Jadi titik air, ambil straw titik, keluar balik, tak boleh lepas. Bagi dia tu, ya Allah, haus Tuhan yang maha mengetahui. Sebab roh kita ni tuan, dia akan terasa. Sebab bila kita ziarah orang sakit yang tenat, kita tengok keadaan dia terbaring tu, kalau tengok kaki dia terpacak begitu, orang normal kan, dia tegak macam ni. Kalau orang dekat nak mati, dia jatuh.
kaki dia turun. Sebab tu kita pegang kaki tu, sebab dia mula daripada bawah, daripada hujung ibu jari kaki sampai ke buku lalu. Ni hak mati yang secara normal lah. Hak mati menuju insiden tu Wallahu'alam lah. Dia cerita hak mati secara normal sampai ke buku lalu. Buku lalu sampai naik ke lutut, lutut sampai ke pangkal paha, pangkal paha naik ke parah pusat, pusat sampai ke dada, dada sampai di halqub. Ni sampai sini yang terakhir. Sebab roh akan dikeluar daripada ubun-ubun kita. Ni di alam yang gaib, kita tak nampak lubang tu nak. Ni balik ke suluh cermin pula, mana lubang nak tutup kan? Tak nampak. Alam gaib akan keluar daripada ubun-ubun. Dan malaikat yang nak cabut roh orang yang baik, yang beriman, yang soleh, dia duduk dekat dengan kepala ni, dia tak duduk jauh. Dia tarik, dia terbit keluar daripada ubun-ubun kita. Itu yang dikatakan tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah turunkan firman itu, memberitahu bahawasanya malaikat turun berada dekat, dan malaikat membisik kepada kita, diberitahu alla takhafu wa la tahzanu, jangan kamu rasa takut, jangan kamu bersedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, syurga sudah sedia menanti untuk kamu. Itulah keuntungan orang yang beriman. Malaikat dekat, hampir dengan kepala. Ini disaksikan oleh Rasulullah SAW ketika mana selepas peristiwa hijrah, salah seorang sahabat daripada golongan Ansar Arab Madinah sedang nazak untuk kembali kepada Allah. Nabi hadir, Nabi tengok malaikat maut duduk dekat dengan kepala. Nabi kata, wahai malaikat maut, kasihanilah sahabatku ini, dia orang yang saleh, yang rajin beramal. Kata malaikat maut, wahai Muhammad, aku tidak akan inayahkan dia. Aku tahu di kalangan orang yang sama saleh dan baik, tetapi pesanlah kepada sanak saudara adik-beradik, janganlah mereka menangis, jangan berkabung, jangan koyak baju, jangan tarik rambut, jangan maki hamun. Sesungguhnya mereka juga akan bercabut nyawa dengan izin Allah bila-bila masa saja. Tidak akan bercabut nyawa, hatta nyawa seekor nyamuk sekalipun, melainkan dengan izin Allah. Itulah tugasan malaikat maut, yang bukan saja-saja dia mari nak tarik nyawa dah, dengan perintah Allah. Jadi sebab itu orang yang nak mati ni, maka Nabi kata, laqinu mautakum la ilaha illallah. Sebut yang tu, jangan panjang-panjang, jangan diucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tak payah macam tu. Nabi suruh macam tu saja, la ilaha illallah. Bisiklah ke telinganya secara sir, perlahan-lahan. Mudah-mudahan Allah melancarkan, menggerakkan lisannya untuk menyebut kalimah la ilaha illallah. Sahabat kita mati disebut Allah, yang tu kalimah disebut, yang tu sempat, yang tu alhamdulillah. Di saat-saat dia nak hembus nafas dia jatuh, tapi tak sempat jatuh, kawan-kawan pergi pangku, di atas pangkuan tu disebut Allah
habislah nyawanya diambil oleh Allah. Itu satu dari rahmat yang menunjukkan dia mati dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, boleh menyebut kalimah la ilaha illallah walaupun tak habis tapi sebut dengan Allah. Meninggal di atas pangkuan kawan-kawan dia, sahabat kita Ustaz Asri, pendakwah dan penasyid. Bila padam dia, pudarlah suasana irama nasyid di negara kita ni agak slow kan, ya. Tak tahu lah bagi orang lain, saya kita tak ada dia ni gema-gema irama nasyid agak pudar. Allah bagi suara dia suara emas yang sukar dicari ganti. Begitu juga abang dia dulu, abang dia lagi sedap suara, Ustaz Ghazali pun meninggal macam tu juga. Bila hilang dia tu, Allah gema suara nasyid tu agak pudar. Dia orang ni mati semua ke jantung. Abang dia ke jantung, bapak dia ke jantung, sampai Ustaz Asri pun ke jantung juga. Tu tengah buat persembahan untuk hari raya, tengah test buat di Dewan Auditorium LTN. Tiba-tiba sesak nafas, dia jatuh kawan tempat pangku. Dalam pangkuan itulah dia hembus nafas, disebut Allah, meninggal. Itu kita tuan ni, kawan rakan, sahabat, handai, jiran, tetangga, siapa pun Nabi kata laqinu mautakum la ilaha illallah, ajarkanlah tu. Fa innaha tahdimul dhunub hadman, kerana kalimah itu dapat menghancurkan dosa-dosa kita sehancur-hancurnya. Jadi mudah-mudahan dengan kita sebut tu, Allah hancur dan padam habis dosa-dosa kita. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, fa in qalaha fa fi hayati, bagaimana jika dibaca ketika hidupnya? Nabi kata, hiya adamu ahdamu wa ahdam, lebih menghancurkan dosa dan lebih menghancurkan. Jadi jika semasa kita hidup ni, kita duk sebut kalimah tu, kalimah la ilaha illallah, hancur habislah dosa-dosa kita insya-Allah. Tapi bila dah hancur dosa, jangan pergi buat balik pula. Dah habis dosa, dah bertaubat dah, pergi buat pula. Allahu, jangan cerita sah. Habis dia kata kita tak sunyi daripada dosa. Memanglah kita orang awam, bukan di kalangan orang yang terpelihara. Oleh itu sebutlah selalu di atas kalimah la ilaha illallah, dan peliharalah baik-baik supaya tiada kita rosak dengan kalimah syahadah itu. Nah, jangan jadi rosak kalimah syahadah ataupun batalnya kalimah syahadah. Uhduru mautakum falaqinuhum la ilaha illallah wa bashiruhum bil jannah fa innal halima alima min ar-rijal wan nisa'i yuharu 'inda zalik al-masra wa in iblis aduwwallahi aqrabu ma yakunu min al-'adhab min al-'abdi fi dhalika al-mawqin عند فراق الدنيا وترك الأحبة ولا تقنطوهم فإن الكرب شديد والأمر عظيم والذي نفس محمد بيده لمعالجة ملك الموت أشد من 1000 ضربة في السيف. Hadirlah kamu pada orang-orang mati, ajarkanlah kepada mereka kalimah la ilaha illallah, dan khabarkanlah kepada mereka akan masuknya syurga. Sebab seorang yang tabah, yang sabar dan pandai, baik laki-laki atau wanita, akan bingung dalam masa dan keadaan itu.
Dan iblis musuh Allah sangat dekat kepada manusia di saat itu. Ketika akan meninggalkan dunia, akan meninggalkan semua kekasih. Dan jangan kamu patahkan mereka daripada rahmat Allah. Sebab penderitaan sangat berat dan keadaan sangat hebat. Demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya, menghadapi malakul maut lebih berat daripada 1000 pukulan dengan pedang. Ini tuan, satu riwayat hadis Nabi yang agak panjang. InsyaAllah kita sambung besok lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.